Hi am Frân Wen, Begw sydd yma. Dwi'n gwybod eich bod chi'n codi arian. Fy hoff atgof fi gyda Frân Wen oedd y prosiect H mewn H 29 Tecstiwch Wen. Mi'n gallu gymaint o hwyl, gallu gweithio gyda pobl arbennig iawn a chreu ffrindiau a moes. Dwi'n mor diolchgar gallu bod yn rhan o'r prosiect yna. Mi wnaeth Nyth yn gallu cynnig llawer iawn o bethau mi. Sefydlogwyr rhywle i gymdeithasu sy'n lleol a gallu gael mwy o brofiadau a gwblau fwy o brosiectau gyda Frân Wen. Rhywle sy'n llawn hwyl a chwerthin a wastad croeso cynnes yno. Ymhen y dyfodol, dwi'n gobeithio fyddai wedi gallu bod yn rhan o fwy o brosiectau a digwyddiadau Frân Wen. Rhoi mwy nôl i fy nymuned a gweithio fy sgiliau. Rydyn edrych ymlaen yn narw i weld beth ddaw yn y dywodol agos gyda Frân Wen.